Askikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutaka fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatawikiw utjawayi. Always Ready tamax 3 gol 0-ru Guabirá tamar atipawayi. Nayrïr gol Dorny Romero jupaw 31 k'atharu uchantawayi. Ukat payïr golamp, kimsïr golampix José Martínez jupaw 43 k'athar, ukat 73 k'atharu uchantawayaraki. Marcelo Bielsa jupax Uruguay taman machaqa anatir irpiripawa. Jupax Copa del Mundo 2026 yant'äw ukhamaw aka tam irptaskani. Pasir maranakax Argentina tam ukhamaraki Chile tam irpxaruñ yatxiwa. Jichhax 14 urunak saraqkipan mara t'aqa phaxsitaw Uruguay tam irptaskani. Niyas uka urux Uruguay tamax Cuba tamampiw Montevideo markan Centenario anatañ uyun anataskani. Masurux Europa tuqin mä sum uñt'at tamakiw anatt'awayi. Niyas Premier League yant'äwin Leicester City tamax 3 gol 0-ru Liverpool tamamp atipjayasiwayi. Curtis Jones jupax pä gol uchantawayi. Ukat Trent Alexander-Arnold jupax mä gol uchantawayaraki. Jichhaypux UEFA Champions League yant'äwin tukuy anataw irpiñatak ukan mä kutiw anatawiw utji. Kimsa jayp'urux Inter de Milán tamax Milan tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskani. Saraw anatawinx Inter de Milán tamaw 2 gol 0 atipanxa. Ukhamasinx pä golamp atipasaw aka anataw qalltani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.